Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut schwätze mer iwwer d'Pronoms personnels hatt oder him. Hatt ass fir eng Fra, déi mer duzen, Tutoiement, also informell. Dat ass meeschtens och fir méi eng jonk Fra, fir e Meedchen. An him, jo, dat ass dann och fir eng Fra, déi mer duzen, oder kann awer och e Mann sinn. Also him, dat kënnen zwou verschidde Persoune sinn. Entweder eng Fra, déi mer duzen, oder e Mann oder e Jong. Dat ass net ëmmer evident. Nummer eent, Hie gesäit hatt all Dag. Il la voit tous les jours, he sees her every day. Also hatt ass dann eng eng Fra, déi mer duzen, donc c'est informel, c'est une femme qu'on tutoie, souvent c'est aussi une jeune femme, so it's a it's a woman that we know well and usually it's also a younger woman and it's like informal. Ok, it's not vulgar, c'est pas vulgaire. Hie gesäit hatt all Dag. Dann hien hëlleft him ni. Ja, dat ass en Dativ. An den him, dat kann elo zum Beispill de Robert sinn. Hien hëlleft dem Robert ni, mee et kann awer och d'Chantal sinn. Hien hëlleft dem Chantal ni. Dofir, dat ass elo net ganz kloer. Hien hëlleft him ni. Hien invitéiert hatt ëmmer, il l'invite toujours. Verstoen, understand, comprendre, hie versteet hatt net. Ginn, hie gëtt him e Buch, à Robert ou à Chantal. 6, hie schenkt him e Buch, ja, à Robert ou à Chantal, he offers him or her a book. 7, Hie schafft mat him, il travaille avec Chantal ou avec Robert, donc he works with Chantal or with Robert, mat him. Hie geet ouni hatt, il va sans elle, he goes without her. Also mat ass mat Dativ an ouni ass mat Akkusativ. Net einfach. 9, Hie schwätzt néi, hie schwätzt net méi mat him, il ne parle plus avec elle. Donc he doesn't talk with her anymore. Mee him kinnt awer och sinn, il ne parle plus avec lui, he doesn't talk with him anymore. Yeah, it's tricky. 10, Hie kënnt bei hatt, ass Mouvement, il vient chez elle. Hien ass bei him, donc il est chez Robert ou il est chez Chantal, he is with Chantal or he is with Robert. Dann 12, Hie kennt hatt net, he doesn't know her, il ne la connaît pas. Hie gëtt him e Kuss, il donne un bisou à Chantal ou à Robert, he gives a kiss to Robert or to Chantal. An dann 14, Hien huet hatt net méi gär, he doesn't like her anymore, an hie gesäit hatt net gär. Dann widderhuele mer eng Kéier déi 15 Sätz. Also ass et hatt oder him. Hie gesäit hatt all Dag. Zwee, Hien hëlleft him ni. Dräi, Hien invitéiert hatt ëmmer. Véier, Hie versteet hatt net. 5, Hie gëtt him e Buch. 6, Hie schenkt him e Buch. 7, Hie schafft mat him. 8, Hie geet ouni hatt. 9, Hie schwätzt net méi mat him. 10, Hie kënnt bei hatt. 11, Hien ass bei him. 12, Hie kennt hatt net. 13, Hie gëtt him e Kuss. 14, Hien huet hatt net gär. 15, Hie gesäit hatt net gär. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.